ngibingelele abafundisi bonke nabomngabo egameni lika Jesu. Ngibingelele ikomiti lonke lasekhaya lisiphethe bathumisi the ushers bonke ihlangothi lebazalwane bobaba bomama Sunday school nebantu labasha. Ngiyanivusela nonke egameni lika Jesu. Ngiyanicela bandla lenkosi ukuba sibhekele umbhalo lapha kuMshumayeli chapter 10. Shumayeli chapter 10. Sifunze ku verse 4. Praise be to Jesus. Singumtimba thina bazalwane womoya logcwele. Sinkonzo kamoya. That is why the Bible says wonke lesikwethabo asikwetheni ngamoya. Praise be to Jesus. Ngiyanxusa kubonke lesikwethabo bazalwane masikhwane kuba ne spirit of discernment. Sikwadi kuva moya, sikwadi kuhlola moya, ukuze sikwadi kuhlukanisa komoya. Praise be to Jesus. Thina lesinawo moya lesanikwa wona uloyi lomgcwele. Praise the Lord. Kulula ukuhlukanisa moya. Umoya longeti ngokungcwele akusiwo lo moya lesanikwa wona. Kodwa thina loyi lesanikwa wona ulolo sebungcwele. Praise be to Jesus. Hallelujah. Ngicela ke ngitholile ngifunzele lapha uMshumayeli chapter 10 ngizele verse 4 na yetha sibe sesichubeka neleminye imibhalo. Last time mangikhona lapha ekhaya ngakhuluma ngathi don't leave your place of prayer where you meet with God. Praise be to Jesus. Sibonelo nescripture lapha uJakobe asuka ekhabo ayakamalume kaLabani lithi iBhayibheli endleleni wehlelwa buthongo walala wacamela etsheni lithi iBhayibheli asacamele etsheni wabese ubona ingilosi iyehla iyenyuka ekuseni bakavuka wathi nembala lenzawo le inamoya waNkulunkulu wathatha lelo tshele bekathi aqhamele kilo walimisa wahloma phansi walimisa as a sign ukuba lenzawo le inaNkulunkulu waqamba igama laleyo nzawo wathi iBethel. Praise be to Jesus. Ngibingelela babethe in the name of God. Praise be to Jesus. Lithi iBhayibheli uthi masekabuya afika adlula kuleyo ndzawo wafika wakuhonorisha uNkulunkulu ngoba lenzawo leyo yilapho he met with God. Praise be to Jesus. So ke bazalwane wonke umuntu lophilayo kungaba sive kungaba imfuyo kungaba imvelo kunenzawo thite lapho uxhumana khona naNkulunkulu kunekuxhumana khona naNkulunkulu. Praise be to Jesus. Tsema ngishumayela linyelanga ngathi kunetindzawo uNkulunkulu la kabeke khona dinto ngekwehlukana kulapho uNkulunkulu adibeke khona ukuze dikhone kumbe ukuze diphumelele kuphila impilo legwele. Praise be to Jesus. Athi mina isihlahla uNkulunkulu wasibeke emhlabathini ukuze impilo yesihlahla ikhona eqhakana kufuneka isihlahla sihlale sisemhlabathini. Praise be to Jesus. Wahlukanisa isihlahla nemhlabathi kuba khona kufa leso hlahla kumbe leso sihlahla siba dry siyoma silungele kushiswa. Praise be to Jesus. Ngafanisa ngathi mina inhlanti uNkulunkulu wathi beka emantini impilo yakho impilo yato ikhunyeleliswa nje ekuthenini dihlale emantini yaze yaphumela ngaphandle iyahluleka inhlanti uqhubeka iphile. Praise the Lord. Ngaqhubeka ngakhuluma ngathi kanjalo ke nemuntu uNkulunkulu kuze adale wakhuluma naNkulunkulu wathi asende umuntu abe ngumfanekiso wethu asifunde. Praise be
to Jesus. Lokusho kona ke ukuthi impilo yomuntu ikume la iqhunyeliswe khona kusemkhoneni baNkulunkulu. Wahlukanisa umuntu naNkulunkulu. Lo muntu masithumbule esiphilayo lesingakashoni kodwa ufa kuthethwa ngoba there's no connection between lo muntu naNkulunkulu. Lento lekuyona uNkulunkulu wakhuluma nayo before adala umuntu. Kulapho loyo muntu athunyeleliswe khona. Sanibonani bazalwane. Uma ngabe uNkulunkulu wakhuluma nemhlaba, wathi umhlaba uvete ihlahla netshani, impilo yami kube yetihlahla netshani ikhunyeleliswe kulento uNkulunkulu lekakhuluma nayo. Kanjalo netimfishi kuze kudalwe tona wakhuluma nemanzi. Wathi manda avete tihlahla letincane naletinkulu. Kungako ifish nje ayidingi ungena emantini uyigijimise ngesibhamu kuze uyibulale. Ithina nje ukuthi ususe la kunento uNkulunkulu lekakhuluma nayo yasuka khona. Praise be to Jesus. Kungako ke babathabethe noma abantu sebakhona usuka ku planet Earth baye kulamanye ama planet le oxygen lena ku planet Earth itholakala khona kuphela. That is why mabaya enyangeni kupita ukuthi bamane bakhafe lobuso bafake ama oxygen ukuze bakwazi ngoba laba bekwakhona kusemhlabeni. Akusiko kumuntu, akusiko kuJupiter, akusiko kuSun. Onke lama planet noma sebakhona khona bayohlezi bathi hambi netivakashi ngoba kusiko kaNkulunkulu wababeka khona. Kunenzawo ke uNkulunkulu lekabeka umuntu khona ukuze impilo yakhe ikwazi ukuflourisha, ikwazi ukuqhuma, ikwazi ukuthela tithelo kuthi noma ngabe into donakala ngalokhu thulako lenzawo akwazi ukukomparisha. Ukuthi mawufika kuyo uve impilo yakho ukuthi it is at peace. Semnenza ukuthi mawufika kuyo ubone ukuthi hayi la ngathi ngiyadraineka. Uve ukuthi lenzawo lemkuyo ehlamile ikushiya nge-empty. Praise be to Jesus. Noma ngaba unikwanga imiliyoni, noma ngaba ususanga lutho lokuthi mkhona nakulenzawo kukulethela kuthule emoyeni. Oh my God. Kama sifunzele ke manje. Ishumayeli 10:4. Uma umoya wembuso ukuvukela. Wo, asilungise. Iphindwe ifunze kahle ke manje. Uma umoya wembusi ukuvukela. Nivile usiseyihlukile. Uthe ekuqaleni uma umoya wembuso. Haleluya. Sonyalo sewuthi uma umoya wembusi. Yayiko se different kanjani? Sela ikhona ke ithi. Ngiyibona version yemake ngiyithanda. Asithathe nje ukuthi yena umhlela kule class lanamuhla. Kungaba umoya wembusi. Kungaba umoya wombuso ukuvukela. Wena yendani ke? Indawo yakho. Ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Amen. Babeli black hole yaphila singabasayini. Akwendekile Nkosi nawe 70 lethu namanje
there is a designated place where the Lord has placed you. Mase ukhona khona. Noma ngabe kuvuka ini. Lalelani bazalwane. Lepino leptendelako empilweni kwethu. Lethi ngentatho sithibona kwangathi tithe kutoqedza ngetimpilozethu. Kanti hayi athi-ke tikutoqedza tithe kutosisusa. Ihlobo bazalwane. Kunenzawo la uthi mawufika khona uve ukuthi uyabona la ngiyapheleliswa, la ngiyaphelela. Kunenzawo la uva khona ukuthi uyabona ngilight. Praise be to Jesus. So ke lenzawo la ugaina khona strength, la ugaina khona momentum, la uthi mawufika khona uve ukuthi I'm rejuvenated. Yinzawo leyo yakho la uNkulunkulu nawe nimlithana khona. Suke wabasenza wenekahle la uNkulunkulu athi mphula khona kuwe nawe ukwathi ukumbona uthi uyabona la seNkulunkulu mpapa. Hallelujah. My God. Kusho ukuthi inzawo yakho leyo la ukuxhumana kwakho nemazulu kukhona. Hallelujah. Khumbula elinye ilanga aqeda ukubulala abaprofeti baBhali Elisha. Bamfundisa omncane athi lithi sekagijime kakhulu abalekela iphimbo la Jezebel after abulale 400 yebaprofeti. Lithi iBhayibheli wafika wahlala ngaphansi kwesihlahla semthanyeni sekasaba sabani iphimbo la Jezebel. Lelithi iBhayibheli wafike wahlala khona wakhuluma izwi kuNkulunkulu wathi Nkosi bashe bonke sekusele mina ngedwa njengoba ngisele Jezebel sofuna kuqedza. Siba lempi yekubulawa nekwenteka kwetimangaliso yayisehlale la emandla aNkulunkulu ehlela phezu kwakhe wakwathi ubasa umlilo phezu kwe-altare kubekwe inkunzi phezulu kwathelwa namanzi nemigomolo emi-7 aze ehla amanzi ageleza kwakathi umfula wabisa izulu wathi ehla mlilo kaJehova wehlele kule ndawo. Lithi iBhayibheli emva kwalokho ngenxa yephimbo la Jezebel wasuka wabaleka wahlala phansi emhlabeni. Especially maseuke wawabona emandla Jehova. Uyabona Jehova masowathi mphula ku ungasasuki kuleyo position hlala khona ngamandla wathi ukuthi lo wambonana uyawumthola la nyawuhlala ngoba ngiyazi ngikule ndawo uyabonana. Umoya wembusi ukuvukela iBhayibheli make kwenu abikathi babethabethi let us fight. Abikathi ake sijiphendule. Abikathi aseselebuke. Abikathi hayi manini speed kodwa alishito ukuthi owasuka endaweni
ukuthi baba phose thawula kodwa ngingathi ngigama bafuna babuza ukuthi where am I, where is my standing with God, la ngikhona ngisesekhona yini ebukhoneni baJehova. Asesithatheni iposition kulesinye isikhathi umuntu uyabona akubekithi wena ngisho ngumntwana wakho akhulume into engakafanele ayikhulume wena ngithi umntwana ubona ukuthi I've got all the rights ukuthi ngidefend ngikhulume igama linye uvuleke amahlazo akhe ebese uvinjwa umnene ukuthi ngingakhuluma kahle kodwa lenza wena ngikhuluma kiyo akusiyo. Sewuvinjwa umuntu ukuthi phela lo khulumela uyamdala lolumende lo uyamdala bekuthi usho nganga akusuye ibona ngangiyendela abanye bayenta ulahleke ingole tingu bakhulume kahle enza wena lo bakhulume kahle emvini lo bakhulume kahle la ngafanele khona. Some of us it's masekufike emgwebo sethi sishayi wena usiphila la yinto ekumele ngiyende la ngisodveleni kulweni manje ngingasijala lokuthi siphimise ngithi ngisabe ukukhuleka ngani akuthe uNkulunkulu kusikani bekithembise emadanono yini ukuthi into utawuhamba ngendlela yakho sikunemhlabeni ngoba ngikubona ukuthi wow khethu ukuthula njengemvu phambi kwabagundi bayo. Praise be to Jesus. Nala ubona khona ukuthi uyabona manje i-backup system yonke is behind my back. Nabofakazi nebangayikhuluma insaba yami ifakale ebese ubheka tingo ukuthi la lento yenzeka khona uyiphi lenzabo. Praise the Lord. Umoya wembuzi ukuvukela. Make sure awulahlekelwa iphosini. Kahle this verse is saying to us umoya wembuzi sewuqonzene nawe usuke ufuna ukususa kuposition wase wasuka kuposition noma emandla okukhululwa kwakumbe emandla okwenda tingo tenteke uthi ungakhuluma igama linye kodwa-ke phi ngenxa yokuthi awusekho ku-right position uthi noma sewukhuluma kungasendeki then ususwa position. Okay, ngabonga uNkulunkulu ungivulele manje Genesis chapter 3. Amen. Oh Nkosi Jesu. Ufunde verse 1. Lena siyayazi abantwana beSunday school bayayazi. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle ebezenzile uJehova uNkulunkulu. Funda verse 7. Verse 7. Ayesevuleka amehlo abo bobabili babona ukuthi bahambaze bathunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinqo. Funda 8. Basebezwa izwi likaJehova uNkulunkulu ehamba ensimini kusihlwa ngokukhola kwelanga. uAdamu nomkakhe baqasha ebusweni bukaJehova uNkulunkulu phakathi kwemithi yensimbi. Angithi sobadala ubadalile. Amen. Ubabeke ensimini.
ubanike konke uthi edlanini yonke lemithi lekhona la esini uqaphele nediloyi lophakathi lokho mayifika ithi ushilo yini uNkulunkulu uthini ngahle. Praise the Lord. Uyalathi sathanele livi uthi lithi inkinga ufuna iconfirmation ikulo. Praise be to Jesus. Lithi iBhayibheli uthi hayi ushilo ukuthi singadla yonke nethi sishiye lo kahle kahle mangabe letithelo ting 100 kuthiwe asidle 99 sishiye lo. Praise be to Jesus. Oh sishiye 98 sishiye le 2 ngoba bethi 2 letihlala. Praise the Lord. Lithi ke sebadlile bathi bona bahambaze ekuthi boneni kwabo behambaze khumbula lithi iBhayibheli uNkulunkulu bekahlala njalo etato babona ngikhathi langajika selithi afike abathona kodwa this time ngenxa yokuthi sekunento lebayidlile bathi bona bahambaze basuka position bayakuyobhaka Jehova makabuya uyalaka position bahlale badibana khona wafika phela khona uyabuza Adam where are you kumqoka kuremaina kuposition yakho uNkulunkulu uthi every day bamandla before make mkwena hey bashumayeli bala sononsenge ngisaba athi uNkulunkulu mvuselela enye generation nemasotsha ota lo Eva ushilo ukuthi singani bethi shilo lophakathi ithi nyoka inkinga yini la kuthi ningadla nitofana na injongo ya Eva yokudla yini kuthi afane naye. Genesis 1 verse 27 bambalendo injongo yakhe yekudla kuthi afane naye. Kunza 27 uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. Number 1 lento lebafuna bangiyo lele bangiyo inkinga yini la utwistwe language uNkulunkulu wabadala ngani ngomfanekiso wakhe belani wadala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane uNkulunkulu wababusisa lalela badlela kufana naye ngithi kanti badalwe bafana naye bangapheleli ekufaneni naye bathetha babusiswa malabamba kuze kube nesono inkinga yini sifuna kufana nalo esifana naye ngoba sisamasifika kuwo sithola ungekho kumbe enzaweni yakho sifela sikhulume into lonato kube ngathi awunakho. Asihambeleni usihambeni nayo baba bamfundisa imkwenu usekuzileni Jesu day 39 asesizilweni lizula lehle uNkulunkulu akasolutho uvela kuthi asathane uma fika sathane uthi hayi
wena ulambile nawe manje kucula lamatsha uthi yiveni ngale ndlela lena bazalwane yiveni isole nzalo akathi sathane nitakugutulela lamatshe ngoba uyathi ukuthi yena akakwazi ukudala futhi akanamandla ekudala uthi wena ngalamandla lonawo gutula lelitshe libesinkwa ngoba bazalwane sathane into lekayifunako yini ukususa position yonke lento lekathi utakunika yona yena lanayo yonke lento ikuwe. Because of time. Bamane ngoboma. Bopapa bantwana. Ungasuki position. Athi ngebazalwane labanye lenyama nawo. Kule ndlela yokukholwa kushumayela nawo. Basuka position. Because bebabitwe kundlula wonke umuntu. And bebathi bona ukuthi they are now untouchable. They knew what to God. You ever lose? But we wanted the true demonstration of power. That's in the way now, Bazalwan. Go back sense away. Gwenta mwelong kwele mwelong kwele was a word shouts away. Kuna tendega ngoma sense away. Was away. Hey, I was once so hurt in my heart when one of my sons, Magamkwena, if now what puts in front of them was said this one day. One children come and do what's it? Moyalong with them some. One child was a move from Moyalong. What's it mean? I'll move from Moyalong. What's your last one for the young singing? What's in the bar? What's here? Wow. What's high? The fact to put you a move from Moyalong. Did you miss some Moyalong? Helena. What's got on Sabain going in front of? Asubile umbrella ngoba unethwa timfu ingoba uphaswa le umbrella awushiswa la uphaswa le umbrella wasuka khona wathi expose kuleli vele nananzethele bazalwane lamuhla ubheka kwangathi kuliphala lamuhla abile bayomfuna namanje ngisamfuna anginakuthula ngayo singamkhohlwa bakemkwenu ngicela kulisho igama lakhe ngikhulume ngenjongo enhle ngicela ningayo ngihumusha kabi bazalwane ngikhuluma nganito anginakuthula moyeni ngoba impilo yakhe seyihambe ibamlenyini uvela ndlebeni kwangathi nematinyo sebuku wasuka endzaweni nginasibonelo lesihle ngicela ngayiguquka usuke endzaweni bantu abamamake bonke kuphika tinto that guy we once worshipped la pa eduma buta la shobo la mfakwa kwendeka tiko letinkulu adumisa uNkulunkulu wehlisa sandla sakhe ngaye kwendeka tiko kwangathi hayi uyabonakala lokuthi nguyedwa ngathi mfana wami don't be deceived une umbrella ngilendzawo lohleli kuyo ngoba lendzawo lohleli kuyo iyavusa tiko ngoba sinkonzo kamoya
lalelani bashumayeli labavukakho, lalelani inhlobo tami lenasifundo. uNkulunkulu usatomnyusa kodwa mawunyuka asuke endzaweni. Kunetimo letitawuvuka silakulo mhlangano, kunetimo letitawuphuma silakulo mhlangano. Inkinga yinye nale ngakwehlela ukuthi udukiswe kanti ufuna kususwe endzaweni. Asithaleni phasi bazalwane ngixoxise le nto. Because of time. Tell them to the verse 14, man. Genesis 3. Verse 14, Genesis 3. Verse 14. uJehova uNkulunkulu wathi enyokeni, njengokuba usukwenzile lokho, uqalekisiwe phakathi kwezilwane zonke, naphakathi kwazo zonke izilwane zasendle. Uzakuhamba ngesisu sakho, udle uthuli izinsuku zonke zokuhamba kwakho. Into lefuna kuyivenda la. Kunetintwana letendekayo empilweni yemuntu. Uma loyo muntu asuka endzaweni lapho axhumana khona naNkulunkulu. Oqala nje uma usuka endzaweni yakho naNkulunkulu, you lose your position. Hey Nkosiyami, yabona njengamama usekhaya lakho wasuka position yokuba mama ekhaya lakho, ugcine ubuya ngathi umfana wakhona ufuna ukutwe bantwana. Inkinga hayi usukela ku-position yokuba imanager yekhaya lakho, wafuna kumanejwe wena la ekhaya lakho. Number 2, you become vulnerable to the unforgiving universe. Vele nje ube sebaleni mawusuka position yakho. Live lesiphila kilo abantu babambo make hlobo thabo. Alinashwele. Lolo loholako lomuntu. Ulo lesimelana naye usuku nesuku. So wena wasuka position yakho. Kahle bangabe unema-army lahlala yakusurroundile as your bodyguards. Usuka kiwo uwabalekele asale. Sewubasebaleni. Ushajwa natiko letincane lengakamele tishaya. Amen. Wasuka position. Ukubeka net ukuthi bantwana bebadlala wakho washelela wawa lomunye wangabo. Abeka kokutshela ukuthi umntwana kuyile so uthi ngimchayi. Ningasabhekani nethi ngaloko. Ninyanya niphela. Usima uvuka kuseni umbuke lomuntu uve inhlithu yakhe ikhansuka mbamba. Uyathi inhlithu lekhansuka izayikhobeka. Nekuthi umbonile. Nento lencane lesibhedlela abantu banayidzinga letisori. Wasuka position. Into letinjalo tivama kuku-overcome. Ukwaqabana nayo yonke into. Emagama lalula kuwakhamba kakhulu. Inkinga yinye labazalwane. La umekhona awukhoni ukuthi u-introspect into letita empilweni yakho. Hayi ukuthi awukhonile. Inkinga awukho position. Wema position yakho lekahle. Uyakhona kubona ukuthi hayi liphutha lebantwana. Uyakhona kubona ukuthi alakushelele lwimi la. Uyakhona kubona ukuthi letinto athi kakabukeki kahle. Bekumele kubuke songabona songa. Kodwa lento leyo ukhona ngenda kuphela. Noku right position. Waze wangeni kahle naNkulunkulu. Ubabize mina. Praise be to Jesus. You have not come
Sengihlala phansi ngiyasibona lesikhathi. Ngicela umfundele Luke 15 mara. Sengiyohlala phansi. Kusuka position la kusuka kunyele kuqonqela kona yini. Ukulethela iqalekiso. Nkosiyami. Ubabonile basukile kanensimini position. La uNkulunkulu wababeka khona. Usema kabuya sewubuya sokukhuluma lenye language. Wena nyobe uphuma phansi. Uyawushaya sense. Le tinto tikutuka tinto lebe tikusiso. Tidine setiba siqalekiso. They were able to rename all the animal species in the world, one by one. They never forgot even one. That is being so blessed. But then, waseba sugi the position, but ibona seba naked. Now they had to run from the very same animal. They tell Ganini your father now. Send the boots apart to go up on the new. Do you know the two of us alone? Betting about the Baja, the one up boots. Nobody was sure about it. It's a building of Shaba in Simeon. I live. Do you want to make a boots? Press one. Go from there. Over the boot. Ngoba wasuka position. Sibusiso sakho. Sivama ukuba sibe siqalekiso. Lento lokwabusiswa ngayo. Ugcina ibona usidanga zama ubusiseka la ngaqalekiso. Ni twiste babe. Babethe. Uyabona? Market habits have a super position. This kind of position. Abe bona babethe habits njengesibusisi. Yeah. Abona ngibusisekile ngendvotha yakho. Hey good. Wasuka position. Yeah. Mina vela ngathi emhlabeni ngona. Mina ngathi Jesu. So uyaqala ke manje. So bona tingo sitikutukile. Yeah. Ubusana sekwendekeni la kune position elahlekile. Yabona bekubusisa. Qala ukubona ngalenyeliso uthi hayi seyangiqala. Lokuyaqansula ngathi ngijezisiwe ngabo. Nathi ngithi lebesithi okuhle kwethu uNkulunkulu usihambe. Wasuka position. Uvula gate letitha. Sitha saze sabona igede mfana make wami. Yinye mission yakhona babethabethe. John 10 verse 10. Isela kalisi. Kunge ngokweba ubulala nokubhubhisa. Waze wabona igede livulekile. Sitha siyangena. Sitaleba khala. Sitalibhubhisa. Wangathi ngoba nalaba labathi noma sibabona uthanda ngathi kuvuleka igede lesitha la asenime position niyafana la suka nine betitha suka bantu bemona upastor tonke letiko ufana hlangothi tonke manje wona ngendlela uvala ngayo uvela uthi hayi yabona lena njengoba ibonwa nangilakhoza shokuthi vele hayi yona ngelembanga yabona lena nje hayi namanye mkwenu uyayibona ukuthi hayi neyimbi kabi siconsulta la kungakafanele khona wathi ngani ukuthi mhlawumbe sekusetshenziswa nanaye futhi kuliwe nami. Okay, asibenzise ke ngihlale phansi. Tell me ngiphe 5 minutes bazalwane sengiqedile. Chapter 15 Luke verse 11. Verse 11. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili.
Yonke yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Uyayibona ke lenzabani? Ngenxa yesikhathi ndodana yolahleka. Ngiso lesifundo lesi. Sithi iBhayibheli sisesekhaya. Sasingawari ngalutho. Uyabona mfana makasekhaya babethabela. Futhi akacabanga ukuthi lakhaya kuyodliwani, uyogeza ngani. Hayi, ene uyathi ukuthi noma yena angakathengi ikhavela, lathengwa lanikwa yena lakhe. Kakhulu. Uyabona nje lapho phakathi bekunenkamelo la Innocent. Innocent ngibani la? Uyakuthi leli kamelo lami. Lakhe vele. Nathi bona tonke leti na player nesibabe mkwena. Kunethi hlelo litibekiwe for you. Ene naye uyathi ukuthi takhe, ene vele takhe khona. That day ayobuya athi nike kwami. Uyamnika, uyathatha, uyahamba. Uhamba nami nekwakhe letino lebekumele angasakhathali ngakho sewukhala kukhathala ngakho. Akakaze astress ukuthi breakfast ngiyoyithatha ngoba babe ukhona uyaprovide, mama ukhona bayaprovide. Tino lebekungamkhathali belangakhathali ngakho. Kodwa the day asuke ekhaya aya ezweni elikude kwaphela ahamba ngetindlela entobonakala. Lithi wakhumbula ukuthi ekhaya ngisho netisebenzi akuwari ukuthi kuyodlala. Phela la ngikhona mina manje sengiqalela ukudla imidumba yenkulumo. Lithi wasuku wathi ngiyawusuka ngiye kubaba, ngifike ngithi baba ngonini. Iposition imqoka ngoba iposition ikwenda ungawari ngetimo letincane ngoba solanke kune provider. Wasuka wena wahamba wayezwele likude. Impilo ihamba ngokukhulu. Impilo seyiguquka. Sewuyathola kubona ukuthi lolu kudliwa ingulube ngathi namhlanje kungaba i-breakfast nemnandi. Inkinga yini? Usukile la bewungawari khona. Sewufike la sewuqala kuwara khona. Tekuqinisa mhlobo yakho. Tekunika ithemba. Hlala lapha ekhaya lakho. Hlala lapha ekhaya lakho. Uthi uhleli khona wathi ukuthi ngiku-right stand with God. Konke into lethendele ekhaya lami. Hayi, akusanenza mina ngi-right noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ohambela amakhaya angeke azaliyekele lakho uma wena uhlele endzaweni efanele naye. Hlala lapha ekhaya. Hlala uhleli ngezinyembezi. Hlala lapha ekhaya. Hlala abantwana bakugcwelela. Make sure you fix your position with God. Ngoba Jehova masekehla uyawabakhumbula bonke lebaku-rightful position with him. Hlala position yakho. Hey my God. Hlala position yakho. Uhlejwa i-community yonke. Hlala position yakho. Hlala position yakho. Noma timo tonakele nasemsebenzini sebakubheka ngeliso lelibi. Hlala position yakho. Oh my God. Oh Shabata. Funa kuthandaza nanomuntu lothi emfundisi kwangathi ngiyinto losezweni elikude. Ufuna kusuka mbuyele kubaba. Oh Shabata. Nakuthandaza nalomzalwane. Not hey, you should not reconnect. I want to reposition myself. La kona kona, wakati mtumi.
ile ufuna kubuyela ekhaya. Oh my God, let's stand on our feet. Oh Shapapa, Makutasia, oh Shantaramos, Mabadihandorobo. Hey, let us go back to our rightful position. Hey, my God. Hey, Labaya. Siyabuyela kuma position wethu. Uyawuphila amakhaya ethu. Uyawuphila konke lokho nakethu. Hey, Shafaka. Oh my God and my Father. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. We have seen this all of time. Upon a man, the supernatural power that raised Jesus from the dead. Oh my God and my Father. Unasintesi yakwenzela namhlanje. Kunabantu labayabuya ama-position wabo. Isizana zethu zonke sibheka kuNkulunkulu. Inkosi mbuyisele endaweni yami yokulima. Mbuyisele Nkosi. Mbuyisele Thwana. Oh my God and my Father. Buyani bafundisi. Buyani bafundisi. Egameni likaJesu waseNazaretha. Belile abantu abakho Nkosi empilwakho. Bafuna wena ubalikhonethe. Baliphosishini. Babuyisele babendaweni yabo yokulima. Lapho bakhulumana nawe futhi. Babonise amandla. Heavenly Father, babuyisele egameni likaJesu. Sustain